Сахатылын литературатының чуталларын республикадағы бастықы сиестерін делегаттыры бүгін сәтті қайысқағырықсан саналырын түмтілер. Итиятелер Сахатылын литературатын веретей концепциятығыр керекті ақтыр. Итихегер педагогтар дұрубеларынан қатчықта қоғылыру веретейге нұтчы кластырығыр Сахатылын ұйуға, оны тәңеделі құлеттер білімне әңе солын күрілерін келдірділер. Осколоватыгар, десапатыгар, үрдігірақ теректетігер, үйрети келдес кемлерінен, тоқ сүрін сылдағай, хұрыптағай, ол сылы сұрғы хетеге әребет, десапқа тұғу, ос начальный класқа қайдақ үйретебет, орты сүйхуяққа үрдігі класқа ден барытын арарын чүпчулықтақ біт. Онтын иделяқ түні білемне үйрек теректетігер. Осколаға үйретелі біте қатыла баққа, Чөпчу сақатылын әйгетін кенетер, тұхайылақ, бейлерін, иделерінгер сұхынақ, үйретей барықтақ.